Amba cerai perana ya kakangka. Amba bo koyak ding ya kakangka. Tanai ano babu ama bo ya kakangka. Tabuan sab cubanya. Tabu sab macam ni. Ano sab apa di sini. Ano sab maya kasih ni. Ano teknya bawa babu di sana itu maya kasih kerja. Ano tabu sab macam ni. Ano kisah coba bayar tu kuro. Tamoni bagai khayok jagai mokoli bakti shokrowi kamdani nakna mangplini okhairuk sususrai mung Ariel Deborma ano ani ama babu yakari klangkha ano sabo maya khainai ang tabuk sabo bai tongsinai ano tabuk sabo chobanai ano sabo poirisnai ano ama babu risilai te maya khainai kerikha ano kisa choba sidi lokuro abo haino belaino khairuk susu mangpli khairok mesingsa mangpli kasoi feka chompok nokor amsayo mokol himukti shokorjak Ariel Debormani bumabo bisiktam sekang o naitok sungsar yakar thangjangmani abohai jorausi bufabo mung Ojoy Deborma laithangni sarkisa sekang o naitok sungsar yakari thangmani abohai birmani koktuma khnawi tongi mandiya asogei Tangi Shoika Pati Mung Thayo MLA Biswajit Koloi MDC Ganesh Deborma Khobui Kubuni Rok Belai hambai chini media rokno actually thangnai shonibar nor jotono social media nukhna chini Ariel bo bale khairok susu tabu bini poila khe bini ma thikya amanya gulo bin babu bo thikya gai tabu bo sachong tongjago te bini kaka song tongo khorok nai te bini nana song borobo tongo gai anga chakhai no jotono motamoti jotono idea tongkhana motor belai pathetic situation te bas kani brok ni bisho baro te din kalai tongkha gachung wansol lema kai mono je nangma so to chung laiman ya happen chung je kisaman mani chung chisu balai phekya ini gai chung taibo bo to tabo no saiman khna bo khumpui academy pori tongo class 2 gai chung jotono salaiman ya golo bono chung mon khana bini just tab the class 2 siba taibo bo bakke pori thangnai khirango omono kisa belai wansol jana bishoy gomo chung mo wansol laikya bono chung government hostel bono dai lainai gai dai man ya golo je nangkung mani boy khata kolom obrok chungno chung suba lainai ni chung salakya gai anga sakhaya bini je porashona ro mane omo kuno badang ta basathu je ta bini je om incident angmaro gai je thoi thangnai to thoi thangka mo tote kifilma elia tai je tongai rok tai chini Ariel ni bini bahake bo kaham ke pori thangai kulo future bahake bini brightness tu femanai omono chungi tini wansona nango tai lukrana mono koinai kisa jotono makhane rok chuba paidi kar mo hai situation mo hai condition no khorsa chaina chung de kaham ka tlang thama khangkai mo ka chini nasik mo chini kacha jatini kacha ti hai tu phanani karom hai rok kacha example ngi basai manusum gambe chale khub kaham ang nuk phagya no ge chungoro tini phai sok bai kha chini local MDC barmanang Ganesh tai chini te promothani block president barmanang Arjun tai chini am chini o chompanagor bisini chini monitoring committee ro tongo tai party ni chini joto warriors ro tong payo gai chini sungmo salakya te dina bahike bon ta chubai man mairong rok tai chini bukhuk song kok salakya kisa bahike chungoro beri hon bete bahike kangko chubaya koi o te din bas kani bishobel te din rok bahike kaisa na thok kisa pai do horiman obono kisa wan sok lai tong layo ar in future bini joto kisu nangmani chung joto no gosina laikya chung jesek mansak chung chubai thangnai obo chung chini kok lemong ni pandan mane kok lemong ni semano
जों जे नांमानि जों लायनाय जे मानसाक जे चुबामु जेसे दरकार आबन जों बरनाय मान सलायखा ओमफ्राय कखायबनो महायतो गोबां मा जागोन दङ जाय दिनै ससियेल मिडिया रो नंमान दाराते नंमानि बिसिंते जों गोबां मा बिसिंखौ बम हाय बतना दङ बुमा फाकरि खाम हायरो गम हायरो जों ताइबो ससियेल मिडिया नि बिसिंते फान जदि मान खांखाय ताइबो जों चुबानि दिगि जों मा थांलायनाय कारण चुबामानि चिन बुबागा न गथन साइमनो चिन बुबागा नासि बुंगासिनो जों बनो बाके चुबावै खांजाव जों तुइ फायमनाय अबसे नासि बुङा अनबगै जों जतनो जों चुबानि बेलाय बेलाय खन नांगो कारण चुबा लाइके जे दफाव सोसाइटियाव जों खरचा हांजा मुं फालिनाय आबै चुबानि बेलाय दरकार आबन कयनाय जारा केउ खानाय दं खांखाय ससियेल मिडिया नि बिसिंते फानो जों जेसे मानसा जों बनो मा चुबा लायनि हान कय मुया फरता जतन लुकरकनो bo tabu class 2 pori thong apa to nge tabu tabin babu thikya angka ke nogono bobo joto kisu tam hanai wana ma cinta bo phainai bin bo kai tabin nana sunu kisa burden balakin kotorum dong khabin kaka song bo joto no family khaijang mang basabati ganang mang gaun bagai tabu to jeng as a society o tongai jeng bono chubana ni obon cinta bo first priority ang wan so kota de joto kisa me chubala khe jeng kaham kaino jeng mo bini tamne porasuna ro jeng obono begat khayau jeng tlang thangmani wan so kota Ulena hambai sini media rakna ora jeng chini am chaini ne sini honorable MLA Biswajit Konai tai sini Maharaja Chongjak Tiprama thane tal block president Brahmana Arjun Nagarma tai local jata tongnai rak o kami hingke Champanagar bisini hasuni ya kami ora jeng saiman ka thanai shonibar थानाय शनिबारनि दिनाव जों हठातखाय ससियेल मिडियायाव जों नुखा जे आं अब आंनि नगबै बेसे चालिया हायफाना बरक साहलि आङो आगाफ्रो साइमिना आगाफ्रो चिना अनारबान एमने बिनि गामियाव बरबै थांनाय जा प्रग्रामाव जों नुखारो जे आरियल देब्रमा बिनि बयस ताबो क्लास 2 परो प्राय 8 বছর Belai khair susu tamke sal kolok maromai bin buma thai thamani porebo bufa khoroksa bona naikani khlai pore ria khoi tanjamani bona public hostel roi maso 2000 khlai chalok lai tonglai bani bufa peba hotat khai bufa bo am haikena bona yakari thanman boro bota khaisyo borok agin nok khung hukung khalajak alga family buma bofo alga ke tonglai jama ba tabake ke kre anu khunga sudah serai sajono awan bagai borong je bai tongmani bor bai tonglai borok ta adjust ki tongma hampana kaisa nu khong khaite kaisa daita na laina to belai kothin bani bagai chengwan chuk lai kara khana lai bini buskani shonibara bini samung ni khana busubar samung ni khana bani bagai bahai ke khlai ka tamong kabno khus khobar na bagai cheng phailai mani tai chiniyo serai no bini khinang tamong nai karan bini kaka song nang jesakona hande borok buto busa butoi ganang nukhung hukung khajak ba kaisa tabung ni jugo daita nana to belaki kothin abani bagai jengom haken wansol ga jengbono jengoro nukha chini edition chini je honorable EM education bobo phai nai thanga ni cheng khana nukha jengbono je sakam na jengje kono government hostel kaisa free jatiyo free mannai jat obo hayo cheng bono sujug runai ogr khaseng bono chengtai bisile ria dotini cheng bono hostel tlangai bono ko khairi ang obose sanamo chungmane je abuk media ni bising jara janugui tongnai rokno cheng hamjak laina nango suba laina nango karan om haipor rokma cheng subai manya hangkatai subana cheng subanai boni bagai buini nukhunga habai adjust changina ni tai kaisa chrai tongna abo sabsoi kise misa to problem tongnai na abon bagai cheng tini kok rolangkha hosteler nai pheb bini je সময় যে কোনো প্রয়োজন যদি নাঙ্গাই বিনি প্রবলেম নই তংখা আপলো সাকাঙ্গাই আং এসে অ গানানি হিসাবে লোকাল হিসাবে বনাং যে মানসাক চুবানাই যে কোনো বিনা আপদ বিপদ আং বই বাক্সা তংনাই आं जतदिन तंसाक बना जे मानसाक आं चुबाय नायखानि खालाय थानाय जों हायखान एमएलए कक खालायजा
bono hostel man pore bini kono problem ga ang hostel go jehetu ang aro khumlong to ar tongai bang bono prai masana thangai ang nainai aba hikang tini kogrlang boni bagai bohai borok no chobanan bagai khakaham choba thai ke judi muchung tong hangkai norbo phai choba phaide bini thinang ni bagai bono jong judi nini ani judi jona kisa khlai choba hangkai bini life no chang han ujol khaitlang mano abon bagai na ang koinai ni media ni bising pai jot borok phaidi choba di om hai chirai ni bagai bin thinango jong ora khanaka borona jachine childhood niti bachine team rok phaikane khana phiaba borok muchung jagya borok childhood dogor hanane borok je manchak borok naikani khlai tonglai jak ni kogr lai jakba sakalno tini tago naikani khlai sakung sitang hamba